Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗ мӗнпур следовательсемшӗн пӗлтерӗшлӗ кун. Ҫӗршывшӑн пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ кӑҫалхи ҫур ҫулта туса ирттернӗ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Взятка илнине уҫӑмлатмалла, хыснаран укҫа вӑрланине тупса палӑртмалла-и е службӑри ултава тӗпчемелле. Ҫынна вӗлернипе е пусмӑрланипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене те следовательсем яланах яваплӑха туйса тишкереҫҫӗ. Вӗсем йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене хӑвӑрт та витӗмлӗн уҫӑмлатаҫҫӗ. Пӗрремӗш следстви канцелярийӗ 300 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун чухне пӗрремӗш Петӗр патша следстви канцелярине туса хурасси ҫинчен указ кӑларнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри патшалӑхра коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗп тӑвасси шутланнӑ. Раҫҫейре уйрӑм тытӑм пек Следстви комитечӗ 2011 ҫулта йӗркеленнӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсем тӑрӑшнипе пирӗн республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ пӗчӗкленнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 2600 яхӑн ӗҫе тишкернӗ, 800 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тишкермелли тата тӗпчемелли следовательсен нумай, ҫавӑнпа кану кунӗнче те уявсенче те ҫӗрлечченех ӗҫлеме лекет вӗсен. Унсӑр пуҫне кашни ӗҫех палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлемелле. Ку ӗҫе вара пурте чӑтаймасть, теприсем чун туртнипе кунта нумайлӑха юлаҫҫӗ. Шӑпах вӗсене чи хастар следстви ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ уяв кунӗнче. Тата следовательсен ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑ ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ Ольга Пырочкина та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.